Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dzarratin alfa marra amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, marilah kita semua selalu memanjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita masih dipilih oleh Allah sebagai orang yang bisa duduk di majelis ilmu, majelis ta'lim, yang insya Allah dengan duduknya kita di majelis ilmu ini kita akan mendapatkan kebahagiaan dan keselamatan. Salah satunya keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, baik lahir ataupun batin, baik besar ataupun kecilnya. Dan semoga salawat dan salam selalu tercurah ke hadirat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pada seluruh keluarga beliau, anak cucu beliau, dan pada seluruh pengikut beliau yang setia sampai akhir zaman. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi bid dharain amin. Dan jangan engkau bersenang hati ketika mereka nang kawan, nang kada akrab datang memuliakan engkau. Jangan himong pula, dimuliakan orang. Dan ketika mereka memuji engkau secara berhadapan, jangan ganal hidung, jangan ganal baju dulu, jangan humak terus nonton. Humak terus nonton, jangan jangan ada yang mau bikin wah biar diampuni minyak kali diikan apa. Kalau ganal dia humak, kalau ganal hidung kan terus santai. Dan ketika mereka menunjukkan rasa kecintaan kepada, karena apabila engkau coba memeriksa hakikat daripada penghargaan itu, engkau tidak akan mendapatkan hakikat itu. Mungkin 1 dari 100 pun susah akan didapat. Nang bujur-bujur, nang orang pun memuji, bujur-bujur memuji. Ini hati-hati, maka jangan gila pujian, jangan apa-apa, jangan hendak minta puji, jangan hendak minta muliakan. Maka ulun yang selama bahasa mana? Lawan akrab ulun, anggota dan ulun, makanya dulu ada anak-anak ulun. Hidup ini pertama, jangan minta pakai, jangan minta pakai, tapi siap dipakai. Jangan minta pakai, tapi siap dipakai. Jangan hendak jadi imam, tapi siap jadi imam. Karena apa? Karena apabila kita itu di suatu kaum, di suatu tempat, kita itu minta pakai, kita nih kalau kita minta pakai, tapi kada dipakai orang, sakit hati, kecewa. Karena kita minta pakai, karena kita minta hargai, karena kita minta muliakan. Ketika orang kada memuliakan, lalu sedih aja, lalu sarik aja lawan orang. Bahkan kadang-kadang menyambat lawan orang. Wah, ya, kada tahunya tolong aku lagi. Tapi siap dipakai. Ini intinya. Jangan minta pakai tapi siap dipakai. Ketika dipakai orang pakai. Ketika kita hendak jadi imam, kada suruh jadi imam, ya ada turun lagi. Ya mati. Ada turun lagi matanya. Apa? Pengjar kada suruh juga jadi imam aku ke masjid.
Ada suruh memimpin juga aku. Ya, nah itu garanya gila hormat. Maka daripada itu jaga busuk rame harus menuntut ilmu. Nah kita tuh jangan merasa ada punya apa-apa. Jangan ada bisi punya rasa punya apa-apa. Maka dia guru Zuhdi yang ada di dalam ilmu tauhid sidin itu, manusia itu kada bisi apa-apa dan kada kawa apa-apa. Kada bisi apa-apa dan kada kawa apa-apa. Jadi ingat, jangan sekali-kali minta puji. Jangan sampai kita minta hormati orang. Ketika kita datang, kita kada dihormati orang, ya kada datang lagi ke sana nih. Udah jangan boleh lagi situ. Kada dihargai orang juga, kada dihormati orang juga, kada disuruh orang masuk juga. Nah, tadi ini apa? Jangan bingung dulu ketika ada orang memuji berhadapan. Maka orang tuh gampang memuji itu pemilihan, ini gampang jual hina. Mudah memuji mulutnya, itu di belakang pun bisa mudah menghina. Jadi hati-hati, ya santai aja. Maka daripada kita kali yang memuji itu nakai guru kan, orang-orang soleh kan, itu baru pujian yang benar. Guru karena memuji kita, orang soleh karena memuji kita, nah itu baru benar pujian. Tapi hanya sekedar kawan, hanya sekedar patuh aja memuji kita, ujar sidin, satu pun dalam 100 pun susah akan kita dapati. Nang benar-benar inya tuh memuji, nang benar-benar inya memuliakan. Dan jangan engkau merasa heran apabila mereka mencela engkau. Nah, jangan heran. Jangan heran disebutkan apabila mereka karena mencela engkau, dan jangan engkau marah terhadap tindakan mereka itu. Jangan sarik kita. Ketika mereka mencela kita, meremehkan kita, maka daripada itu ada nang di TikTok ini nang viral banget sekarang nang disuruh nang dilakukan orang umroh. Siapa ngarannya? Siapa? Nang di Hulu Sungai. Sahrul Arifin. Ya kan? Artinya apa? Rendahkan diri serendah-rendahnya. Hina diri sehina-hinanya. Jadi ketika kita tuh merasa diri kita tuh hina, merasa diri kita tuh rendah, ketika direndahkan orang, ketika dihina orang, kita kan sadar. Karena kita merasa diriku hina, merasa diriku rendah. Jadi ketika dihina orang, ketika direndahkan orang, kita sadar kita, karena kita emang orang hina. Maka bahaya benar ketika kadang-kadang kita tuh merasa bagus pada orang, rasa baik pada orang. Ini bahaya dalam luar biasa. Maka bahayanya apa? Ini adalah disebut namanya sifat sombong. Nah di sini amunire nang perlu pengenalan diri. Nah di sini nang mengenal diri, nang asal diri itu apa, nang baik itu siapa. Maka ingat 4 macam. Ingat 4 macam. Nang orang kita makhluk nih. Pertama, nak alim itu Allah. Kita nih bungul. Jadi jangan merasa alim, jangan merasa pintar, jangan menyenang Allah Ta'ala manusia diambil sidin akal aja, ya disetel sidin akal, iya nang linglong. Ya kadang-kadang sering lagi sambungannya, wala ana abidu mahabbatum, wala ana abidu mahabbatum. Wala antum abiduna ma'bud, wala ana abidu ma'budtum, wala antum abiduna ma'bud, wala ana abidu ma'budtum, wala antum abiduna ma'bud. Kada kalau nyambung. Ujar nang bini lakum dinokum. Ini dilakukan aja. Nah, jadi kadang-kadang kita merasa alim. Jadi kita ingat, nak alim tuh Allah. Kita ini bungul.
Maka jar guru Zuhri tuntut ilmu sampai bungul. Menuntut ilmu itu sampai bungul, kadang sampai bintar Pak. Menuntut ilmu itu sampai bungul, artinya mengetahui bahwasanya kita itu bungul. Nang alim itu cuman Allah. Hanya menuntut ilmu merasa alim. Itu kan belum menuntut, itu kan sampai ada ilmunya lagi. Nah inilah pelajaran ilmu agama, inilah pelajaran ilmu tasawuf. Nang mengetahui bahwasanya sebenar-benarnya kita itu adalah bungul, jahil. Manya bungul rasa kasar banget sambatannya. Manya jahil, tenyaman sedikit. Ya Allah selama ikam ni jahil, kan apa-apa kan saya menjual orang bungul kan mana rasa sakit benar. Karena sama jual jahil lawan bungul. Yang kedua, ini ingat, ini harus ingat dalam diri kita. Pertama kita tuh jahil, nang alim itu Allah. Yang kedua, yang kaya, yang sufi itu Allah. Kita miskin, kita fakir. Bahkan kita kada bisa apa-apa. Jadi nang sugi itu sama Allahu ghaniyun wa ana faqirun. Bahwa dan akulah orang fakir. Wallahu alimun wa ana jahilun, dan ulun nang bungul. Itu bagus di waktu sujud ya. Dan yang ketiga, yang mulia itu adalah Allah. Yang mulia adalah Allah. Nang hina adalah kita. Antal mu'izzun wa ana dzalilun, dan aku adalah orang yang hina. Fa'izzani ya Allah. Di situ. Jadi ingatkan diri kita ini, pertama kada pintar, kedua kada sugih, sekalipun banyak bisi harta, sekalipun banyak bisi duit, ya kada, sekalipun banyak bisi mobil, sekalipun banyak bisi rumah, sekalipun banyak bisi tanah, kategori manusia itu adalah fakir. Titipan, banyak titipan itu berarti kita masih mengikuti lagi ya. Menggaduh makan aja lah. Artinya apa? Kita bukan bisa apa-apa. Ingat, jadi apa nang disombongkan terus aku suki, aku nang penyukinya di sini. Pakai baju selambar, hai dua. Nang suki mana pas manusia yang ada pakai baju berlambar. Selambarnya kopi apa yang kopi tinggi pakai? Cuman Pak, kurang sugih misalnya lah, ya empat rangkap apa aja orang. Ini orang penyuginya misalnya, tapi lima datang sarwan buku dia empat puting. Apa aja? Apa orang dia apa aja? Nah. Kan itu juga orang orang sugih ini makan sampai mana makannya? Penggal suapannya ya punir, kadang-kadang langsung sekirim dilakukan lawan pulang sampai kanyang dua. Buktinya kita di rumah tuh macam-macam makanan, nggak sudah disuruh gini kanyang ya. Jadi sesungguhnya kayak baca hidupnya tetap, dan bahkan setelah inya meninggal dunia, nang zaman sekarang sudah rancak ulun sama tangan, ya zaman sekarang. Nang zaman sekarang nang orang meninggal dunia, jasadnya pun dilarang oleh rumah nang dibangunnya dengan ceritanya untuk dimandikan di rumah itu. Zaman sekarang sudah. Ya kan? Di mana ini dimandikan orang keren? Nah, di mana om dimandikan? Di masjid. Rumah nang mewah, jasadnya tidak dimandikan lagi di rumah itu. Di zamannya sudah. Itulah yang kita banggakan, itulah rumah-rumah yang kita banggakan. Buat di kampung ini rumah-rumah pengganalnya sekali mati ujar rumah lagi balik. Di antara ke masjid
Jadi ulun pernah yang menghadiri nang orang membawa ke masjid tuh nah jasadnya dimandikan di situ. Karena di masjid mandi sangat dikau di tempat pemandian juga tak. Cuman soalnya kadida nang baca yasinnya. Kadida nang baca yasinnya ulun perhatikan. Ulun tak memimpin apa tahu rasa kebintangan. Ada itu ulun melihat aja. Nah siapa bilang yang proses orang memandikan di masjid ini. Sekalinya kan sudah baca yasinnya. Coba kita di kampung, nah meninggal dunia, waktu memandikan tuh apa kan? Nah hadir tuh baca yasin, ya loh kan? Limbet tuh bertahlil, berdoa untuk si mayit tadi. Wih ini dia nih nang rumah nang dibangga-banggakan ya ada. Sekali mati kita jasad kita sudah dilarangnya dimandikan di dalam. Sedih kelihatannya sudah jalan. Itu nampak merahnya dunia yang menolak sudah lawan kita. Dunia yang kita cari yang berhemat siang malam. Kada tahu di kepala atau di burit-burit di orang bahari. Di orang bahari itu kada tahu di burit di kepala, artinya kada tahu sembahyang. Nah, itulah yang kita bangga-banggakan. Nah, nang di mobil sebenarnya ada Alfa, ada Innova, ada CRV, bisi mobil nih. Tapi setelahnya meninggal dunia, di mana dibuat? Di ambulan. Adalah dibuat di Alfa. Nang orang sugih mana pakai, nang presiden atau ya kalau nang motor dinas itu dibuat tidak lagi. Tapi ambulan, apa yang kita banggakan? Arloji yang sampai sekian harganya adalah dipakaikan waktu mati. Arlojinya adalah sama pakai lebih kejam. Cincinnya bang, kacamata bang juga, ada yang pakai juga. Jadi apa yang kita banggakan, apa yang kita sombongkan masalah. Jadi orang mulia, orang yang sukses itu bukan kesugihan, bukan rumahnya mewah, bukan mobilnya mewah, bukan hartanya yang banyak, itu kada sukses. Tetapi bagi orang yang kada kenal dengan yang namanya agama dan akhirat, kada kenal benar, maka menyewa rumah ganal, duit banyak, mobil mewah, itu nanti diperlukan sukses. Tidak. Orang yang sukses itu bisa beribadah, bisa untuk beribadah. Itu kan orang sukses. Sekalipun duitnya banyak, ada masalah. Tapi menuntut ilmunya rajin, sembahyangnya rajin, wiridnya rajin, beramaliyahnya rajin. Itu kan orang sukses. Jadi memang mesti duit banyak. Apa yang dibanggakan? Duit itu kalau dibanggakan. Yang kita banggakan itulah kita bisa menghadap kehadirat Allah. Jadi pokoknya Habib Muhammad orang yang paling sugih itu biar tahu. Nah orang yang paling sugih nih di dunia ini yang paling sugih itu siapa? Itu orang yang bisa sholat sunat qobliyah subuh 2 rakaat. Itu Nabi yang mengatakan. Ujar Nabi Muhammad, rakaatul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat salat sunat fajar itu adalah salat sunat qobliyah subuh, itu adalah lebih baik daripada dunia dan seisi-isinya. Nah jadi jangan sampai kita sembahyang subuh itu kada sembahyang sunat subuhnya, jangan sampai kada digawe. Andai kata pan kada tegawe karena orang sudah komat, maka komunirai kerjakan setelah terbit matahari. Mengkodok usolli sunat subhi qadaan lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat subuh 2 rakaat mengkodok karena Allah. Sayang kada di pojok. Nggih. Sebelum isrok bisa, tuntung salam subuh mungkin bisa, tapi kan viral banget kan. Di masjid misalnya biar kalau sampai kepalanya kada sempat sembahyang sunat qobliyah, tuntung salam Om Munir langsung berdiri sembahyang sunat subuh. Buat apa kalian saja? Apa jamak kalian sebut dulu?
Kada tahu kan kamu mirana sembahyang qobliyah subuh mau qadha. Maka mana afdalnya lawan Isra? Mana afdalnya kan? Maka afdalnya qobliyah subuh. Isra itu derajatnya di bawah daripada qobliyah subuh. Duha derajatnya di bawah daripada qobliyah subuh. Dan selamat kita. Yang ketiga perlu kita ketahui bahwasanya kita ini adalah tadi orang yang hina, yang mulia itu adalah Allah. Jadi yang patut dimuliakan, yang patut dipuja, yang patut dipuji adalah Allah. Ini pujiannya ada pertama puji qadim kepada hadis. Puji qadim kepada hadis. Dan kepada hadis dan qadim. Ada puji qadim kepada qadim, puji hadis kepada hadis. Jadi empat pujian ini pujian Allah kepada Allah sendiri dan pujian Allah kepada makhluknya yaitu kepada Nabi Muhammad dan pujian Nabi Muhammad kepada Allah dan pujian manusia kepada manusia itu kembalinya empat pujian tadi qadim hadis qadim kepada qadim kepada hadis kepada qadim kepada hadis empat pujian ini kembalinya kepada Allah. Jadi kita apa bisa dipuji kada. Jadi ketika dihina orang, ketika disambati orang, kada sakit. Emang kita orang hina. Sebenar-benarnya kita adalah orang hina. Maka daripada itu, ujian saya sama Madani, bagi siapa yang mengamalkan thariqatku, maka karena akan diberikan rasa jazab minimal di akhir umurnya akan merasakan ada mahdud kada bisi kada rasa bisi punya wujud. Mau ini aja ada. Tuh karena ada kebanyakannya nanti itu kayak ya pengarangnya kelihatannya koma kayak di dalam ilmu kedokteran orang ngandung thariqat begitu nah itu ilmu kedokteran koma. Ini koma aja. Tapi orangnya alim, orangnya berthariqat, lumayan koma. Di dalam ilmu kedokteran koma. Tapi di dalam ilmu thariqat itu bukan koma. Ini kebanyakannya orang-orang seperti itu ada 2 hari 2 malam. Di situ yang asik dirinya dan Allah. Kita kan lain. Punya dokter koma, bapak koma jadi dulu. Ayam koma ya. Di dalam ilmu kedokteran koma, tapi di dalam ilmu thariqat, di dalam ilmu agama itu bukan koma. Tapi ini asik dirinya dengan Allah. Nang kadang menghiraukan lagi kepada makhluk yang lain. Asik dengan Allah ya. Kita sampai ke sana. Jadi waktu Abah nak meninggal tuh, jadi ada Habib Nakoni. Sempatlah Abah ya kayak koma. Sempatlah ya kayak koma. Sempat jual 2 harian kurang lebih. Ini gitu kayak karena ini merasakan karena Adam Mahdun tuh nang inya kada lagi bisi diri. Nang ada tuh cuma Allah. Itu kan dapat colongan kena bagi orang yang mengamalkan thariqat samaniyah. Dibilang, jadi hidup ini solusinya perlu thariqat terus. Coba-coba meminta lawan guru Tuhan, guru Quran ini kita minta. Nang belum ambil thariqat, mengambil 60 sidin hidup lagi 60 sidin Anda mengambil thariqat. Ini belum habis kan ya ada ijazah thariqat. Ini ada ulun kan dapat izin ijazah thariqat. Nah kalau guru Quran itu mungkin ada 60 sidin Anda yang ambil thariqat lawan sidin. Nang anggar buat thariqat. Tarikatnya ini thariqat itu banyak. Thariqat itu ada 6 kabar 40 thariqat.
Salah satunya Sajiliyah, Qadariyah, Naqsabandiyah, dan Samaniyah. Nah kita nih yang terkenal di Kalimantan Selatan ini pemakaian yang dijazahkan oleh Abah Guru itu tarekat Samaniyah. Nah, di sini nang terkait Samaniyah pengamalannya di sini bagian Sanang Yuni, itu Sanang Sukri itu masih Abah, Sanang Uso, nang baharinya nang pulang ke sekumpul. Ulun lagi di pondok, lagi di Darussalam, lagi sekolah di Darussalam. Jadi lu waktu tabit Samaniyah itu waktu anum, waktu bujangan, sekolah di Darussalam. Sini jelas kan kayak usah terus lah. Pokoknya nang Darussalam angkatan ulun. Nah kalau habis kan tahun 2000 hanya lahir. Abah Guru sudah meninggal 2005 dan Abah Guru sudah tapi tangannya di sekolah Angkon di Darussalam pun sudah ada aktif lagi ngajar. Ada turun lagi ngurus kumpul. Abah Guru kumpul tuh turun di Darussalam terakhir tahun 98 itu angkatan yang di Gunung Anyar ini keluaran Darussalamnya itu bagian Ustadz Farid lawan Ali. Ali Farid itu sempat inya bagiannya itu nang Abah Guru masuk di kelas. Ya, gampang untuk keluaran bagiannya ini. Tahun 99 nang di sini Juhudi lawan Upi. Tahun 99 itu Abah Guru sudah pada masuk lagi. Ulun keluaran tahun 2000 keluarannya Sorongan tunggal sesuai lagu Ulun tunggal. Itu di bawah lagi 2002 rasanya. Sepusulan 2002-2003. Cuman baginya itu sempat mendapat lawan apa? Sempat ambil nambi ijazah kan Abah Guru. Nah, 5 tahun Abah Guru kan kami sedang menyampaikan asal membaca aja dia Abah Guru. Ya kan? Nang tarikat Samaniyah asal membaca di sini nang la ilaha illallah 166, nang Allahu Allah 33, hu-nya 77. Nah, kalau di tarikat kalau nang ngaran tarikat ada cara duduknya nang kayak apa, tangannya nang kayak apa, itu nang bujur-bujur nang tarikat. Tapi ya Abah Guru asal membaca aja insyaallah matinya husnul khatimah. Doanya ya nang Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma ighfir ummati sayyidina Muhammad. Manginya kan ya alhamdulillah sekarang nanti begini saja kan Abah Guru waktu Abah Guru nang bisi masih apa ngarannya dia dari Yamaha. Anak-anakan sayyidina Haji Ahmad. Nah, saya Rahman sudah patuh saja. Alhamdulillah ya Allah, mudah-mudahan kita selamatkan aja ya Allah. Nah, bagi pianang misalnya nang balung-balung ambil tarekat itu para guru Tuhan. Kita di sini di kampung ada tarekat sedih. Minta lawan sidin ijazah tarekat. Karena kita ini perlu tarekat. Karena tarekatnya soalnya ada amalan-amalan khususnya. Ada amalan-amalan. Nah, tarekat Samaniyah ini andai kata ada dapat jual di awal apa namanya ketika inya sehat, tapi dijamin insya Allah di akhir umurnya akan dapat. Maka lu perhatikan nang orang-orang yang pernah ke wadah Abah Guru, yang pernah maambil nang kasa kumpul, yang ada itu hampir-hampir meninggal dunianya, hampir-hampir ulun lihat nyaman. Sekalipun orangnya nang antik-antik tadi. Cuman alhamdulillah ulun lihat menjadi nak ulun perhatikan. Ketika ulun nandiakan jualan ulun alhamdulillah. Mudah-mudahan ya Allah juga kita ini tempur kayak gosok kerani masih sehat, sedang masih panjang umur, masih ada umur sedang itu parah kayak yang malam Rabu tadi dihadiri ya kan. Nah kalau bisa mudah-mudahan kawan ambil ijazah tarekat Allah. Yang keempat, yang pertama tadi apa soalnya? Ingat lah. Kita ini jahil, Allah yang ada. Dan kedua yang sungguh itu Allah, kita nang fakir. Nang mulia itu Allah, kita hina. Yang keempat Allah yang kuat, kita yang lemah.
Kita lemah. Allah yang kuat. Jadi nang kuat tuh Allah. Kita tetap ada kuat. Kita la haula wala quwata apa nang disombongkan. Sugih kada, alim kada, mulia kada, kuat kada. Apa nang diadakan? Kan nang kawan diadakan tuh pertama alim, kedua sugih, ketiga mulia, keempat kuat. Itu nang kawan diadakan apa nang diadakan semuanya kada. Nah ini bagus kayak ketika sujud tuh. Emang bahasa Arab kan banyak awak. Bahasa Arab. Anta alimun wa ana fakirun fa'allimni wa anta ghaniyun wa ana fakirun fa'aghnini wa anta mu'izzun wa ana dhalilun fa'izzani wa anta qawiyyun wa ana dha'ifun faqawwini. Aja sudah pas nang bikin lalu najari nang di dalam hati jadi sudah bahasa Arab gitu. Orang bahasa aja bahasa hati aja di bahasa hati. Ya Allah ya Tuhanku, ini ketika nang sudah baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi sembahyang sorangan Allah nira ini panjang jadi makmum kudu sahiwa kau panjangan timbul jadi makmum. Assalamualaikum warahmatullahi hanya bangun makruh hukumnya ada boleh juga kita berimaman, jangan terlalu panjang pada imam. Ini sembahyang sorongan apalagi tengah malam. Jadi di dalam hati dia dalam hatinya, ya Allah ya Tuhanku engkau alim ulun ni jahil, alimkan ulun ya Allah, alimkan ulun ya Allah. Ya Allah engkau kaya, ulun ni miskin, ulun ni fakir, kayakan ya Allah. Engkau mulia, ulun hina, muliakan ulun ya Allah. Engkau kuat, ulun lemah, kuatkan ulun ya Allah. Tapi sadar dan ingat bahwasanya nang alim itu adalah engkau, nang mulia itu adalah engkau, nang sugih itu adalah engkau, nang kuat itu adalah engkau. Itu di dalam hati ketika sujud terakhir. Maka orang itu apabila mengamalkan alimnya iya, mulianya iya, sugihnya iya, kuatnya iya. Cuman inya sadar karena di dalam hatinya nang bujur-bujur alim itu adalah Allah, nang bujur-bujur mulia itu adalah Allah, nang bujur-bujur sugih itu adalah Allah, nang kuat itu bujur Allah. Tapi inya merasakan kesugihan Allah, inya merasakan kealiman Allah, inya merasakan kemuliaan Allah, inya merasakan kekuatan Allah. Jadi orang tuh kan di kampung tuh kan kelihatan orang kurang alim, kelihatan orang inya tuh mulia, kelihatan orang inya tuh sugih, kelihatan orang inya tuh kuat. Tetapi inya ampun dirinya sadar yang sugih yang alim itu Allah, nang sugih itu Allah, nang mulia itu Allah, nang kuat itu Allah. Berhamba-hamba. Ini kayak Gus Marahir lah, karena nyata-nyata kita kenapa kayak Allah. Nah kita melihat si dia itu alim, melihat si dia itu mulia, melihat si dia itu sugih, melihat si dia itu kuat. Nampak, tapi diri si dia merasa nang alim itu Allah, nang mulia itu Allah, nang sugih itu Allah, nang kuat itu Allah. Cuman orang kampung melihat kan nang keempatnya tadi. Di dalam diri si dia itu betul. Nggak paham, aku sampaikan ini. Ini mudah-mudahan selamat dunia, selamat akhirat, sukses dunia, sukses akhirat, mati dalam keadaan Mustafa. Mudah-mudahan ini kan yang belum ingat dari lawan kematian nih, benar lawan kematian. Ini kenapa ya? Jadi jargu separani kan bisa dia jangan ada. Mudah-mudahan ini tak amalkan nang selawat nang sedin bari itu. Nang mana jargu separani bulan Rabu dulu kan Rabu tadi kan? Rabu dulu lah. Nang barang siapa membaca selawat 33 kali, maka ketika hendak meninggal dunia Rasulullah hadir. Dan apabila ditanam, maka kuburnya akan menembus kubur Rasulullah. Mudah-mudahan hafal, mudah-mudahan amalkan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan takunu laka ridha awwali hadhihi ada. Atau bacaannya begini, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan takunu laka ridha awwali hadhihi ada.
itu diamalkan 33 kali sehari, limba subuh kah, limba zuhur kah, limba asar kah, limba maghrib kah, limba isya kah, atau hendak puring. Tapi jangan dikredit, jangan dikredit, itu bagus anak yang mengamalkan sholawatnya. Maka orang ahli sholawat ini di dunia nyaman, di akhirat nyaman. Itu sebenarnya yang kita cari ya Allah. Di dunia ini biar misalnya awak sehat, duit banyak, iman kuat, mati sholawat yang pasti ada masalah. mati membawa iman. Mudah-mudahan kita selamat dunia, selamat akhirat, sukses dunia, sukses akhirat, mati dalam keadaan husnul khatimah. Jadi sambungannya itu adalah, dan jangan engkau merasa heran apabila mereka mencela engkau dan jangan engkau marah terhadap tindakan mereka itu, karena apabila engkau menyadari hal itu pasti engkau mendapatkan dirimu membuat seperti perbuatan mereka. Engkau juga berani mencela kawan-kawan dan sahabat-sahabatmu, bahkan engkau sebenarnya telah berani memperkatakan guru wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan kita semerasakan sekeluargaan, segera dipanjangkan umur dalam badan sehat walafiat, iman yang kuat dalam taat ibadah kepada Allah, ikhlas dalam ibadah, dan mudah-mudahan hanya kawin untuk amal Hafiz Ansori berada berjana, mudah-mudahan hidupnya sakinah mawaddah warahmah dan nafas dapat memuat nang soleh atau solehah, nang lakian soleh, nang binian solehah, dan mudah-mudahan hidupnya serba berkecukupan, tidak pernah kekurangan sedikit. Dan begitu pula anak-anak kita semuanya mudah-mudahan nyaman di dunia, nyaman di akhirat. Aku dengan Nabi Muhammad dalam surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.